Omusana gwakukwataho ha mwana. Ndayisenga ow'emyaka 30 niwe azaariire aha ofiisi ya rdc wa Kikuube bwanyima y'okumaraho esande ibiri. Nyowe nayambire ku narebire yaija juba mbwenu nandamu kubuuza ebikwato hanu twineyo ebikwato by'okutuyamba nabi nafeyo kukoresha engaro nk'oku mbaasize. Margaret Nyirabantu omuzaarisa w'ekyaro kandi ohwereire omukazi ogu kuzaara omwana w'omwishiki naagira ngu bwanyima bamutwire aha irwariro rya Kikuube Health Centre yakana. N'akagiri tibagiye kukagura yamara kubyara omwana. Bamureetsire bamureeta na bebi we, kyonka ekirungi mu byona omwana taina kizibu na nyina taina kizibu, bahikire nyarura omwana nyamusiimura kurungi, nyamukoraho ekisemereire nka buri kiro, boona nyabateekaniza babyamire kurungi nambara abakazi bahuumurire abamazire kuzaara. James Sanyi Chairman w'entebe ya kabiri ahabw'omuruka gwa Kasonga naagira ngu baine abakazi barikuhika ikumi abarikwenda kuzaara. Aha hariho abakazi 12. Omwe nyamwaza oku abaire kubi twamukwasa motoka bamugarura Kituuti Health Centre 4. Hasigaraho 11 hati omwe yamara kuzaara hati hasigaireho ikumi. Kandi nabo turaranga obwire bwabo nabwo busemberiire kyonka tibaine buyambi bwona. Nabo barasa kuzarira aha gavumenti yaitu etatuyambire bwangu ekatwihayo ekatugarura omu bibanja byaitu nabo barasa kuzariraho aha. Omwana omuhe eibeere. Ogwo akaba aizire n'abantu barikurenga rukumi abakambiikire aha ofiisi egi obwo barikwenda ngu enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja hamwe na mukuru w'eihanga bataahe omu nshonga zaabo. It is only 200 metres from the district to here. Minisita taija hanu. So ekintu ekyo nkabekulembeze ba district kikaturuma muno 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 muno. Abari aha ofiisi ya rdc hoona bahakaniise ekya minisita okubeeta abazaani ba katemba. Ti katemba. Ekizibu kiri nkahe? Minisita Hillary Onek niwe omwe owaari mu kikwekweto eky'okubinga abantu na ba junior ministers beye abo. Niwe omwe arikusindikwa kwija kusolovinga enshonga. Gari mananu tukateerwa enjura, twateerwa omusana, turindiriire minisita akwija kuturora kandi twine amasanyu gaingi kyonka eky'obusaasi twagenzire kuhuura akangiire ha district atumire butuma rdc. Ekintu ekyo kikatusaasa muno nk'abanyabukinda bambi. Aba hoona nibahaya ahabw'obutariga aha mwanya ogu mpaka bakozire aha nshonga zaabo. Gashakwa Ambrose niwe agaba Katoto.